Ganz herzlich darf ich Sie als Pfarrer der Pfarrei Heilige Apostel Simon und Juda hier in Crostwitz bei uns begrüßen. Wir freuen uns, dass das Wetter es heute mit uns sehr gut meint. Es ist schön, dass Sie sich auf den Weg gemacht haben. Osterreiten. Wir freuen uns über die Vorbereitungen, die gemacht worden sind. Man muss sich ins Bewusstsein rufen, dass jeder Reiter, der heute teilnimmt, selber alles für sich organisiert. Auch alles, was er braucht für das Pferd, ein Zaumzeug, entweder sich selber angeschafft hat oder sich ausgeborgt hat. Die Osterreiter heißen sorbisch Křižerjo, das kommt vom Wort křiž, das Kreuz. Die Osterreiter reiten dem Kreuz nach. Das Kreuz geht voran. Sie werden sehen, nein, zuerst die Fahnen, stimmt. Aber eigentlich ist das Kreuz das erste Zeichen, deswegen haben auch die Fahnen die Bekrönung mit dem Kreuz. Sie werden sich fragen, was werden wir erleben? Sie werden Gesang hören. Sie werden Gebet erleben. Sie werden viel Aufregung spüren. Und die Osterreiter, die sich hier heute versammeln und dann auf den Weg gesendet werden, wir sind dankbar für Ihre Unterstützung, die Sie geben, dass Sie Ruhe bewahren, auch wenn irgendetwas Unvorhergesehenes passieren sollte, was sicher nicht passiert, dass Sie, wenn es Ihnen möglich ist, auch Stille halten, wenn gebetet wird. Und vor allem, auch wenn Sie es gewohnt sind, mit Pferden Umgang zu haben, halten Sie doch bitte Abstand. Im Namen der Osterreiter, der Křižerjo, sage ich dafür auch schon jetzt herzlich Zapłać Bóh, vergelt's Gott. Die Reiter sind alles keine Spezialisten. Man sagt so, alles Freizeitreiter. Ja, es sind darunter auch Männer, die sehr gut reiten können, auch im Alltag. Aber die meisten bereiten sich auf Ostern vor, sind eben einmal im Jahr in einer solchen Prozession zusammen wie heute. Sie werden unter unseren Reitern manche entdecken, die ein grünes oder ein silbernes Kränzchen tragen. Grün ist der Beginn, Silber 25 Jahre. Sechs sind es Silberne in diesem Jahr und 12, die zum ersten Mal dabei sind. Gestern Abend in der Nacht in der Auferstehungsliturgie wurden Jubilare und Neulinge sowie die Kränzchen gesegnet. Und wir haben dann nach der Liturgie schon die erste Prozession im Finstern hier über den Friedhof gehalten. Schon zum ersten Mal verkündet: Christus ist auferstanden. Das ist die Botschaft, die heute ins Land getragen wird. Wie schon gesagt, die Männer sind kein Chor. Die Männer versammeln sich so, wie es die Vorväter getan haben. Sie entsprechen der Tradition, die ererbt ist über viele Jahrhunderte. Ich werde nachher, wenn die erste Runde geritten ist und zum zweiten Mal die ersten Reiter dann vor mir stehen, die Männer segnen, ein Gebet sprechen. Ich werde es tun in sorbischer Sprache. In Sorbisch wird auch gebetet und gesungen. Mancher von Ihnen hat schon die Möglichkeit in Anspruch genommen, hat einmal in die Kirche geschaut. Wir freuen uns als Pfarrei, dass wir in den vergangenen Jahren alles haben an der Kirche renovieren können. Wir haben dafür sehr viel Unterstützung bekommen, auch von öffentlichen Fördervereinen. Die Innenausstattung unserer Kirche ist ganz auf unser Altarbild ausgerichtet. Das Altarbild zeigt den auferstandenen Christus, den in den Himmel auffahrenden Christus. Und 12 Apostel sind da. Wir hatten früher auch schon mal ein Altarbild, was Apostel zeigte. Damals zeigte es die Apostel beim letzten Abendmahl. Die Apostel auf den Bildern, auf den Altarbildern, hatten allerdings keine Zuordnung, also kein separates Insignium. Deswegen haben wir uns entschieden, an den Orgelbrüstungen die einzelnen Zeichen für die Apostel anzubringen. Wenn Sie also in der Kirche mal sich nachher etwas anschauen, dann werden Sie entdecken, die verschiedenen Zeichen, die sprechen jeweils für einen Apostel. Schlüssel etwa den heiligen Petrus, Muschel, wie man es kennt, den heiligen Jakobus und andere. Wenn es jetzt läutet, heißt es: Männer, macht euch auf den Weg, sammelt euch. So werden wir jetzt bald die Ersten dann auch schon entdecken. Unsere Pfarrei hat in diesem Jahr noch vieles vor. Wir feiern 800 Jahre Ersterwähnung. Das werden wir im Juni tun. Eine Festdekade, die halten wir nicht nur als Pfarrei allein, sondern gemeinsam mit der politischen Gemeinde hier vor Ort. Es werden gemeinsame Tage, gemeinsame Feiern. Jeder Tag wird seine Bestimmung haben. Im September wird noch einmal der Ort sehr groß in Erscheinung treten. Dann wird die Passion gespielt. Sie wissen, die Passion, das ist das, was Jesus erlebt hat, als er den letzten Weg gegangen ist hier auf Erden. Also sein Leiden. Das wird spielerisch dargestellt hier in Crostwitz alle 10 Jahre, ähnlich wie in Oberammergau. Das wird im September sein. Und wenn wir unsere Festdekade im Juni beendet haben, wird eine Woche später hier Crostwitz auch eine Rolle spielen beim großen Folklorefestival. Es ist in diesem Jahr also vieles, was hier von den Menschen, die am Ort leben, bewältigt werden muss und bewältigt wird. Auch zu den einzelnen Dingen schon heute herzliche Einladung. Nun aber wollen wir uns dem widmen, was heute Thema ist: Auferstehung. Christus ist wahrer Gott und wahrer Mensch. Er ist von den Toten erstanden, er wurde gekreuzigt, hat das Kreuz überwunden. Von all dem, wem er dann auch begegnet ist, von all dem singen die Osterreiter nachher, sprechen die einzelnen Gebete. Wir sind hier versammelt auf unserem Friedhof. Sie sehen, der Friedhof ist sehr gut gepflegt. Das ist alles Ausweis der einzelnen Grabstelleninhaber. Jeder selbst kümmert sich um sein Grab und darum, was drumherum ist. Es gibt jemanden, der immer auch noch drüber schaut, aber eigentlich ist jeder Einzelne, der hier eine Grabstelle besitzt, selber der Pflegende. Die ersten Reiter sind jetzt nun auf dem Weg zu uns hier auf dem Friedhof. Sie widmen sich in ihrem Gebet auch den Verstorbenen. Nachdem nun die Reiter eine Runde geritten sind, ohne zu singen, sich gesammelt haben, kommt jetzt der Augenblick, in dem der Segen erteilt wird. Es werden die Insignien übergeben, Kreuz und Auferstehungsfigur sowie die Fahnen. Lubi křižerjo, lubi wěriwi, smy po puću k Bohu. Cyrkej je putnikowacy lud Boži. W ludźoch, kotrychž po puću zetkamy, móžemy so z Bohom zetkać a woni přez nas z nim. Prošmy Boha wo žohnowanje na puć, zo byšće byli křižerjo po woli našeho Knjeza. Božo, ty sy zaměr dopolnjenja našeho puća, tebje prosymy, zo by našich křižerjow na jich puć žohnował. Njebjeski Wótče, wěčny Božo, swojeho Syna sy na swět pósłał, zo by ludźom prawy puć pokazał. Prosymy će, dowjedź nas po našim puću a budź nam bliski. Škitaj nas, zo bychmy so ćili a strowje domoj wróćili, tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Amen. Bóh Knjez njech was požohnuje a škita. Njech rozjasni nad wami swoje wobličo a njech wam dari swój pokoj. Dospošć wam Trojjenitki Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Ja, aber ich musste dann immer zurücktreten, weil die kamen mir ziemlich nahe, die ersten. Aber ich hatte es am besten. Also der hat gesagt, also der hatte keine. Aber es ist ja auch für die Sachsen in der Form. Ja. No, jo, sće Jakub. Ruf čłowjeka zaswěćić. Aj. No, genau, zaswěćić. Super. Toll. Anschalten, komm schon. Für alle, hä? Lubi křižerjo, wutrobnje směm was witać sem na naš wosadny kěrchow. Dźens rano smy hromadźe swjećili Božu mšu, smy sej wuprosyli Bože žohnowanje, smy při nim, našim Knjezu, přebywali, so posylnić dali do tutoho dnja. Wy sće so na puć podali, zo byšće wozjewili radostne poselstwo wo zrowastanjenju. Rada knjeni abatisa je klóštrje was wužohnowała na puć. Prošu was, zo byšće jej dźens postrow wróćo njesli, jej prajili, kaž sće nam přišli prajić: Chrystus je z mortwych stanył, woprawdźe, wón je z mortwych stanył. Woprawdźe, swojim winikam, a njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je płód twojeho žiwota, Jězus. Swjata Marija, Maći Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Synej a Duchej Swjatemu, kaž bě z počatku, tak tež nětk a wšec, na wěki na wěki. Amen. Chwalene a česćene budź Najswjeńtši sakrament wołtarja a bjezhrěšne poleće Najsłónješeje Knježneje Maće Božeje Marije. Oče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Žywny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. Njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je płód twojeho žiwota, Jězus. Swjata Marija, Maći Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Synej a Duchej Swjatemu, kaž bě z počatku, tak tež nětko a wšec, na wěki na wěki. Amen. Chwalene a česćene budź Najswjeńtši sakrament wołtarja a bjezhrěšne poleće Najsłónješeje Knježneje Maće Božeje Marije. Kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je płód twojeho žiwota, Jězus. Swjata Marija, Maći Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Zeja, Synej a Duchej Swjatemu, kaž bě spočatku, tak tež nětk a přec, na wěki na wěki. Amen. Chwaleny a česćeny budź Najswjeńtši Sakrament wołtarja a bezhrěšne podeće Najsłónnišej knježneje Maće Božeje Marije. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je owoc twojeho žiwota, Jezus. Swjata Marija, Mać Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Wótcej a Synej a Duchej Swjatemu, kaž bě spočatku, tak tež nětk a přec, a na wěki na wěki. Amen. A česćeny budź Najswjeńtši Sakrament wołtarja a bezhrěšne podeće Najsłónnišej knježneje Maće Božeje Marije. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je owoc twojeho žiwota, Jezus. Swjata Marija, Mać Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Wótca Wšehomócneho, Stworićela njebjes a zemje, a do Jezu Chrysta, jeho jeničkeho Syna, našeho Knjeza, kiž je podjaty wot Ducha Swjateho, narodźeny z Marije Knježny, ćerpy pod Pontiusom Pilatom, křižowany, wumrěł a pohrjebany, zestupył do přećele, třeći dźeń je z mortwych stanył, zběhł do njebjes, sedźi na prawicy Boha, Wótca Wšehomócneho, stam přińdźe sudźić žiwych a mortwych. Wěru do Swjateho Ducha, swjatu katolsku cyrkej, zhromadźenstwo swjatych, wodawanje hrěchow, zrowastanjenje mortwych a wěčne žiwjenje. Amen. A wěčne swětło njech jim swěći. Amen. Amen. Aleluja, zwóńće zwony, wolajće radosće slony, do kóždeje wutroby. Zwóńće wěrnosće słowy. so zaswěći. alles gesegnet. Lubi křižerjo, waš nadawk, kotryž smy na so wzali, wozjewjeć radostne poselstwo, sće wy znowa spjelnili, sće pobyli w klóštrje Marijiny hwězdźe, sće tam postrowili abatisow a wšitkich wěriwych, a tež tych, kotřiž su přišli hladać, so zajimować za waše wuznaće. Nětko znowa na kerkej we zhromadźenju chcemy so pomodlić jako prěnje za wšitkich, kotřiž su z posledneho procesiona zemrěli, wšitkich křižerjow tež. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Zdrowaš Marija, nadopołna, Knjez je z tobu, žohnowana sy mjez žónskimi, a žohnowany je owoc twojeho žywota, Jezus. Swjata Marija, Maći Boža, proš za nas hrěšnikow, nětko a w hodźinje našeje smjerće. Amen. Knježe, daj wšěm našim zemrětym wěčny wotpočink. Njech wotpočiwaja w Božim pokoju. Zakónčace słowa ma nawoda křižerskeho procesiona. Lubi křižerjo, lubi wosadni, sehr geehrte Gäste. Spěwajo a so modlo smy našu lubosć a wěru k Jezusej Chrystusej zjawnje wuznawali a wróćimy so nětko zaso do našich swójbow. Njech Bóh wšu našu skutkownje nałožowanu prócu mytuje. Pomyslimy w našich modlitwach a kěrlušach na wšitkich křižerjow, kotřiž su před nami poselstwo zrowastanjenja wozjewili. Herzliches Vergelt's Gott an alle, die uns auf irgendeine Weise beim Glaubensbekenntnis unterstützt haben. Frohe Ostern! Zapłać Bóh za podpěru, za modlitwu, za skutk a wšu wopokazanu lubosć. Wostańmy Bohu bliscy přez cyłe lěto. Chrystus je dobył, haleluja! Žohnowane a radostne jutry. Budź chwaleny Jězus Chrystus.